Koj noj tsi? Ntawm no yog cov txiv toj leeb kus uas peb nyob tim Amelikas peb ntshaw puv hab noj. Nws kuj tsis yog muaj ib hom no xwb, nws kuj muaj ob peb hom hab. Nws muaj cov nyuag miv zog me ntsis no lab lossis pheej, tseem lab zog me ntsis no los muaj hab, ho muaj cov miv quav zog los muaj hab. Peb kuj noj txhij noj txhua li lawm na. Lub teb chaws nuav lub caij rau mus rau xya hli nuav ces puab kuj dle cov no tag ntawm ntoo lawm, kuj peb tsis tau dle, kuj muaj cov miv peb dle lawm hab. Mas nyob teb chaws nuav mas cov no mas ntau heev na, tuab neeg muag tom tej taj laj mas pag qhov yawg li. Yog koj noj xwb no ces yeej tsis txhawj txug qhov hov li na. Peb lug txug ces peb txuj kev npau suav, txuj kev ntshaw, txuj kev tas xav pum, xav noj kag kom txaus sab txaus ntsws no ces ua txhij ua txhua lawm. Ces qhav rau peb suav dlawg hab cov phooj ywg hab cov txheeb ze has tas lug Thaib teb lub caij nuav no ces yog qhov nuav ntag na. Hnub no peb yuav mus tsev rov qab mus rau teb chaws Amelikas ces peb muab cov no yuav coj lug noj hauv hoob hauv hotel no, noj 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 kom pom kheev nkaus ces cov no ntau dhau noj tsis tag na, tseem ntau tshaj nuav kom peb noj tsis taug li lawm, noj tsis taug li lawm ces cov nuav yog cov extra li seem. Ces peb tseem muab tso nuav yog ib pliag noj tsis tag tseem pub puab hab los tsis paub li. Qhav rau peb suav dlawg tas qab kawg nkaus li. Peb lub nuav cov no cov lub tshaj plaws na, peb lug txug pum tas cov nuav cov lub tshaj plaws ywm cov li. Mas teb seb, ua txhij ua txhua li na, ua txhij ua txhua li lawm, noj yam qab los noj, yam qaub los noj, yam noj tsis hum plab los noj li hab, noj seafood, yog seafood lwj lwj los noj li hab. Tab sis mas be careful qhov tas yus noj tej yam tsis hum plab no ces nyuaj sab kawg os. Noj txhij noj txhua, yam ua no mas tsis tau ua hab. Lus Thaib teb no mas noj xwb, txhob ua tau ntau yam, ua tsis tau ntau yam no tes tej yam no peb Amelikas hab peb paub cai peb tsis ua tej yam na, peb noj xwb, peb noj xwb peb thiaj li tsis luag lug. Ces peb coj peb cov quas puj lug thiab peb cov kwv tij neej tsaa, cov txheeb tsev ze lug ces peb lug noj li no kom lom zem hab pum teb pum chaw na, peb pum ntau yam heev. Saib lub txiv lub txiv no na. Zoo no. Peb nplais na, peb nplais luj heev. Tej lub ob nplais, tej lub plaub nplais, tej lub peb nplais tiag. Ces cov no cov luj tshaj plaws na. Nws kuj tsis qab qab zib, nws ho tsis qab qaub hab no na, nws tom tsis siv pem thaj li, cia li noj xwb. Ces koj saib, nws tsis qab qab zib li tab sis nws tsis qab qaub hab tab tom. Tab tom qab qab xwb na. Qab tiag tiag yom. Tej no mas koj noj nqos loj ib hnub, tsis nti hnub li na. Peb sib ntsib li no, zaj yog nej muaj caij nyoog xav lug Thaib teb no ces lug Thaib teb los tau Nplog teb, tau cov no Nplog teb los muaj, Thaib teb los muaj na, tab sis Nplog teb ntau tshaj. Cov koj yog koj tam sim no koj nyob qhov twg, cov txiv koj ho yog qhov twg lug? Cov no nag hmo peb yuav Nplog teb los lug Paj Npas lug. Ces tam sim no koj ho nyob rau qhov twg? Ces hmo no ces peb twb txug Npas Koj, peb txug Npas Koj lawm. Ces koj cov koj nqa Nplog teb lug yom? Peb yuav lug Paj Npas lug na. Nag hmo peb mus noj mov na, puab kuj coj lug thab thab peb, peb noj tsis tag lawm.